umapawa pahalangin papreho kita buok iba-ibala atong panit chill kalabro. Ayaw pantama kintawo papreho lang kita. May oras lang awari klaro kay nalibot. Laliwatit kay nabuhi naton. Tigam ni nga natangis kagiha pariyo amon ngan malabo. Pahaimo it ka matukuran kun ikaw mismo. Ito nagbubuta-butahan kay bisan putuson mo patimlawasin bulawan baho mo nga nakatago magawa sa binuhatan ginanak kita. Ngawari ka pariyo sang litha malain nga butang ayaw na dun ikbalyo. Maaram ako iba-iba at pananaw pero bisan balik taron ka matuuran malabaw. May da mga inok nga ginihingyap maungod nakakahimo kalurungan bisano pakabuyod. May dapantas siya pero papriho kita. Makuhay lamatan siya pero papriho kita. Diri nagkakaaran siya pero papriho kita. Kung naabat akyakan, ludrungan na pagyakan. Waray ako labot kung ikaw nagtatag-iyahin pinakahalo ang natuna. Waray ako labot kung ikaw may darahan pinakabaltok mahuna-huna. Waray ako labot handi mo mga kwarta o kung diin mo man ito kakuha. Waray ako labot kung ano itim estado. Basta tanan ng tao dapat na makakarawat ng respeto. Waray ako labot kung ano itim estado. Basta tanan ng tao dapat na makakarawat ng respeto. Maitong nabagang gabi umapawa pahalangin papreho kita bukog iba-ibala atong panit dalagan itkalibutan diri pabalik perita tim kalugaringon nya diri makasakit kita nan may nadidirian bisang padawhino kung nadiri ka haakon may nadiri kihap imo may gahom ka manamak dili kasi tao basta andam kaliwat magpatamak ipagkatao karadamo nga pakian na din ni kalibutan ng baton noo sa langatan na may nakatapusan pahilo aga di panhuna-huna tanan kita nabuhi nga mamamatay hatuna. Ayaw na pagtuguti may matapang ang lumuha. Haimo kasi ayaw ikaw panrubang kung pasakit ang ginhatag paghigog man impulos kay gimbuhi kita nga tanan dinhi na may dapulos. May dapantas siya pero papriho kita. Makuhay lamatan siya pero papriho kita. Diri nagkakaaran siya pero papriho kita. Kung naabat akyakan, ludrungan na pagyakan. Waray ako labot kung ikaw nagtatag-iyahin pinakahalo ang natuna. Waray ako labot kung ikaw may darahan pinakabaltok mahuna-huna. Waray ako labot handi mo mga kwarta o kung diin mo man ito kakuha. Waray ako labot kung ano itim estado. Basta tanan ng tao dapat na makakarawat ng respeto. Maitong nabagang gabi umapawa pahalangin papreho kita bukog iba-ibala atong panit anay. Wala tuo ang kamoto garing laan o saan nangunguha nga diri na pasabot. Dalagan ng oras waray makakapahuyo o balik na ron ng birik na baga nagpaluyo. Nagtuturod lukay kung inulurong nga aton may katugin tatanan pero nakukontrola naton. Nahimo ang tawo tungod na pagigugma masasagitan tanan tungod na pagigugma. Magpapakabungol magpapakabulok tanan na tao may baho bagang bunay nga napugok. Nagkakaibalahan mga nababaruan pero usalaan aton mga ngatuan o garing lamay da usanga. Kabaliktaran diri tanan nga tao at makakakuha na yakana. Waray ako labot kung ano itim estado. Basta tanan ng tao dapat na makakarawat ng respeto.